Awe nos ta na San Franciscus College, unda ku awe nos a bin pa entrega na e skol e bon notisia, unda ku awe nan tambe ta kai den e proyekto di inovashon pa lokual ku ta skolnan. Nos a kunsa ku Kasike Makuarima, Kleuter di Aterima, Pastor Kranwinkel i awor Tokanan. E kere un skol hopi proaktivo, un hof Nadine ku ta traha hopi duru pa su bario, pa su muchanan i mi ta kere e bario di Playa tambe meresé mihó. Mi ta kere awor ta nan ora i por haya nan upgrading asina ei nan por tin smak ku mi skol i sigur haya lèsnan ku ta pas ku e tempu ku nan den dje. Algu inovativo, dosentenan tambe ku mi a wak kaba kinan ku ta hopi proaktivo siguramente ta kohe e proyekto aki rápidamente i lo hasi lo mihó uso di dje tambe. Mi ta duna nan felisitá e bario di Madiki, sigur e tim di San Francisco pa e bunita proyekto aki. I sigur nos lo wak e frutonan di esaki hopi pronto, sigur den e añanan nos dilanti pa lokual ta enseñansa. I mi ta kere esaki ta e mensahe nos ta manda pa enseñansa tambe, unda ku den armonia, den pas, den trankilidat i sigur ku smak i ku un vishon kla nos ta logra proyektonan grandi aki di inovashon. I esaki ta e futuro ku nos ta brinda nos pais. Mi ta kere den un futuro gobernashon nos lo sigui apliká e proyekto di inovashon na tur skol na Aruba i mi ta kere awor ta ora di enseñansa. Pabien un biaha mas San Francisco College y e team, pabien tambe bario di Manila. Na tur nos viewersnan di Facebook un felis mainta, merdia, atardi, anochi, ki momento ku bo ta mirando E e e programa di awe, unda ku awe nos tin un otro invitado ku nos ta bai kombersá awe, mirando ku Aruba no falta hopi pa nos bai urna elektoral i nos a invitá vários politikonan, kandidatonan, den kaso aki di awe parlamentario tambe, ku ta kompañando nos den programa pa kontestá algun pregunta, pa nos dialogá un poko, pa nos sera konosí un poko mas di nan tambe. Mirando cu proximamente un bia mas Aruba ta bay orde electoral pa eligi su siguiente 21 miembronan den Parlamento di Aruba. Awe nos tin e grato placer di combersa cu Meneer Ergard, Edgard, cu ta compañando nos awe den studio. Sa saké for di su cuna cu ta Santa Cruz p'e join nos awe pa nos por papia un poco di politica, su trabao cu el a bin ta haci durante ultimo Cuatro aña den Parlamento. Edgard un feliz atardi. Bon bini den e programa. Con ta bay Edgard? Bon tardi Lionel, masha danki pa e invitacion. Ta un honor di sali en berdad di e cuna di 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 Santa Cruz. Den bo neishi, den bo neishi. Y bin awe playa, pero e ta un honor di ta akinan. Mi ta kere ta bon pa nos papia tambe, mi ta kere y ta invitado pa hende sa kico nos ta haciendo y siguramente con e campaña tambe lo ta bayendo probablemente. Ke men mi ta kere nos pone esey mi ta honra di ta akinan awe dus. E placer ta di nos, Edgard. Cuatro aña pasá bo a laga bo profesion un banda cu bo meneer di scol pa drenta Parlamento di Aruba. Un cambio, mi ta imagina un cambio grandi pa bo. Con con esey a sinti cuatro aña pasá, Edgard? Bon, mi ta kere e e bo no ta ta bo a bay un eleccion, bo ta ta consciente cu bo lo tin chance di bira un parlamentario. Esei pa bai tambe pasobra ta bai un elekshon parlamentario, nos a forma gobièrnu i a yega momento e ora e bèrdat a yega na e puntje kom bai palchi no bo tin entrega bo karta pidi bo bo kuatro aña di BVD nan pa bo por haya e bo komo stichtingsko por outorisá bo pa bo bai e ròl di parlamentario. Mi ke men ora el a dal bo no. Ora el a dal bo i naturalmente e ultimo dia ku bo tin sali bai muchanan ta dispidí di bo, bo meta bo yoramentu pasobra e realidat a yega. Anto e ta ta fasioso e fase ei i mi ta kere pa bai bèk den parlamento e ora ei bo mester a kustumá ku un grupo nobo ku bo no a traha ku nan nunka, ku ora bo ta kasi diesshete aña traha ku nan Makuarima mes un gruponan por ta un para add on i sin mucha, so esei ta ta bo pashon traha ku mucha mèrdia. I siña traha den un grupo mas chikito, praktikamente bo so tambe, paso awendia ta den un hockey bo ta wòrdu hinká den parlamento i einan e trabou ta kuminsá keme ful un otro dimenshon di trabou, e hopi lesamentu, hopi preparashon, so hopi hende ta kere yega sinti den ta fásil, pero ta eksigi hopi preparashon tambe pa lokual bo tin ku papia i lokual bo mester tin na konosementu, keme ta ta ful un otro dimenshon di trabou ku bo a spera. Pero mi ta kere danki Dios e abilidat ta pa kustumá lihe den dje i mi ta kere mi a hasi lo mihó posibel den e kuatro añanan ku a pasa akinan. Ya, den e kuatro aña tòg, Edgard, hopi hende por a mira bo ta traha, nan a mira bo ku diferente leinan ku pa bin ku nele. Durante e kuatro aña, kual tabata e leinan ku mas pa traha riba dje? Bon, mi ta kere ora mi a drenta parlamento mi a bisa bèrdat ku nos tin un kustumber ku parlamentarionan ta gusta bati boka. Mi tambe ta gusta batié, mi ta fuerte den dje tambe, pero otro banda mi a escoge tambe pa haci hopi cosnan. Den e caso aki nan mi a cunsa na prome lugar cu e ley di financiamento di partido politico, den e caso mi a pidi señor Chong tambe pa bin erbey, yuda mi erbey. Nos a caba cune, danki Dios e ley a pasa, e ley a bira un realidad. Awoki mes bo ta wak hopi politico ta coriendo awor aki nan core traha nan registracion unda nan haya placa, si nan haya donacion, con nan hacié. Ami ya haci esaki dia Kuater di yüni, bintiun dia promé ku elekshon, m'a entreg'é i un suma di 1800 florin te ainda m'a gasta pa e elekshon aki ku ta kasi nada. Ke men, esei pa mi ta topi importante ku bo a trese transparensia di unda bo ta haya fondo. Bo mag haya fondo, pero bo mester transparente ku pueblo tambe. Banda esei nos ta. Promé ku bo bai na e otro lei, Edgar, nos para un rato keto einan. E ta un obligashon, e ta un obligashon pa tur polítiko ku ta bai na elekshon ku mester entregá un rapòrt asina aki? Tur, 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 tur. Tur kandidato ku ta riba lista polítiko, ya, si bo no a haya fondo, bo ta dis traha un verklaring unda bo ta indiká ku bo no a haya fondo. I naturalmente manera ami no a haya fondo, mi a usa for mi mesun kartera. E ora ki mi a hasi, mi a traha un deklarashon ku mi no a haya fondo i mi a duna un uitdraai di mi kuenta personal Na unda mi a bestel por ehempel mi flyersnan ku e quotation tur esnan mi a hasi mi a entreg'é i mi a kere mi a hasi e mas transparente posibel ku asta mi por wak mi kuenta di banko. Ke men mi di nada di skonde ta esei ta un politiko bo mester bo mester abierto i i si nos ke kombati korupshon aki nos ta kumsa. Ya. I i e kandidatonan òf pa politikonan te ten ki dia pa entregá esakinan asina Nan tin públiko? te awe. Te Ah te awe awe bo oke ta tin pasobra oke e lei oke. ta bisa bo bo e promé e ta partí den dos no 21 entre 21 dia ku 14 dia promé ku elekshon Bo tin ku entregá bo registrashon. Pero en kaba ainda. So ainda ta bin e siguiente fase, shete dia despues di elekshon, tambe bo tin bolbe entregá si bo a haya algu aserka e periodo. Paso, ki ta pasa? Oke, si mi ser'é na dieskuater dia, mañan bo tin man liber pa bo hasi ki bo kia. Ke men, ainda e ora ei bo tin ku entregá kuenta te e shete dianan despues di e elekshon ku bo tin entregá un registrashon, kiko bo a haya na donashon òf si bo a haya òf no, i un deklarashon kompleto kuantu bo a haya i na kiko bo a gast'é tambe. Anto, ki ta pasa? Esunnan ku bira parlamentario ku mester bai huramentá, mester por deklará tambe ora nan ta huramentá ku nan a kumpli ku e lei tambe. Ora nan ta bai bèk na e, si ta bon e parlamento tin bai bèk puntra Konseho Elektoral si el a kumpli ku e lei tambe. Ya. Ke men e ta un obligashon. Si un polítiko bisa mi no ta bai hasié, ora yega momento pa drenta parlamento e no hasié, pa yo ku problema. E tin problema. E tin problema. Oke. Esei ta un di nan. Kual mas, Edgar? Bon, e otro lei nos ta traha riba ta e lei di screening. Screening pa ministersnan. So, un parlamentario, mo di bisa, Constitucion ta protege, pero un minister no ta wordo escogi dor di un pueblo. Minister ta wordo escogi dor di un partido pa bira minister. Anto, den dado caso, hopi aña pasa nos a wak con, nos coge como ehempel, bo ta haya un minister ta drenta awe. Ami coge un ehempel di mi mes. Mi a drenta awe, ta un pick-up mi tin, un pick-up dieseis aña bieu, mesun cas, y na final di mi carera, so di cuatro aña, mi a haya un casa cerca. Mi cu un yate, dos auto nobo, anto mi no tin no di declara nada. Wel, den e ley nos a haya cu nos mester percura pa un minister cu ta huramenta mester por declara kico e tin, kico e no tin, of ki y na caminda tambe, kico mas el a haya acerca y demostra di unda el a haye. Ke men si a bin cambio den bo vermogen bo tin cu declar'e. Ke men esey ta e ley su strekking y naturalmente si bo ta un verdachte bo no por bira Minister di den kaso ku si bo a bira verdagte den un kaso penal durante ku bo ta den komo minister bo tin ku baha tambe. Ke men asina ta tin mas konan den dje i lamentablemente mi tin ku bisa esei e lei no a pasa. Nos el a keda djes djes den parlamento pasobra nos e kolega di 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 koalishon señor Ricardo Croes a vota kontra hunto ku avp i señora Daphne Lejuez. Anto ki a pasa? Ami ta un hende no ta para ketu. Nan a bin ku poko kambionan, pasobra segun nan esei ta e kambionan ku tin ku derecho e lei, anto a base djesei ku nos no kier a kambia nan, nos a vota kontra di nan, ku nan e momento ei nan a bisa e ora ku nan no ta vota pa e lei. Anto e ora nos a manda rat, nos a manda DWZ tur e proposishonnan, e notanan di kambio ku ku avp ku Daphne a manda hunto ku Ricardo, nos a laga DWZ traha e lei konforme lokual ku nan a pidi na kambio i nos a manda e Raad van Advies bes. Resientemente mi a haya e konseho i e konseho tabata davastador, a bisa ku e kambio no ta ridíkulo, e lei no ta sirba nada na e manera ku nan ke tres'é, enkele ku enkele no ta tin hopi infantilidat den parlamento ku e lei no a pasa. Ke men ki mi ta bai hasi awor? Na e momento ku 26 pasa, 27 mi ta bai drecha kontestá Raad van Advies, kohe e lei bieu, mand'é bèk parlamento. Ya. Ke men esei promé ku elekshon i despues elekshon? No, esaki ta e ley di screen awor aki nan, nan lamentablemente no ta conta mas Oh, awor. no ta conta, No ta ok, conta, ke ok, men awor ta ok. riba un landsbesluit no tin conta, Ya. pero nos tin un lagues y cla pa e futuro Pa e generacion. futuro generacion. Awor, esei ta pa minister, pa parlamento, Edgar, ken cu ta por bira un miembro di parlamento? Claro, cu su Bon, votonan. sí, parlamento ta exigi bo mester ta residencia, bo mester tin paspoort hulandes. Ke men si bo ta bo investigashon bo por drenta sin problema. Sí, ma no Benny Sivingo na e momento aki ku ta un kandidato e por pasa ku e ta bira e prome kandidato ku ta saka su mes i por ehèmpel e trese hebui pa e huramentá su mes pasobra e no ta pone ku bo ta un verdacht bo mester wòrdu kondená e momento ku bo no kita bo kiesrecht e ora ei bo no por ta parlamentario mas. Ah ok, si bo wòrdu sentensiá e momento ei. I den e sentensia nan ta kita bo kiesrecht tambe ku bo no mai hasi funshon di por ehèmpel pa tantu aña mas anto e ora ni pa vota sali Paul Croes Ante ora bo no por vota, bo no por ta parlamentario mas, pero nos por conoce e prome parlamentario cu por huramenta cu man a bui dilanti gobernador. E por pasa. E por pasa. E por pasa. E por pasa. Awor pa bin cu cambionan di ley, Edgar, hopi hende papiando di ley ta bira algo complica. E ta e ta algo cu tin un proceso hopi largo prome cu yega na e momento cu un parlamento ta vota pa X ley? Sí, un un ley, wak, ora bo cunsha un ley bo mester bay pensa e doelnan, bo tin bay wak e geest unda cu e ta bay, kita e strekking cu bo yega dje, ora bo tin cunsha prepará e lei. Ke men bo ta kunsa ku parti memoria van toelichting, bo ta kunsa prepará e lei, ke men e ta un proseso largu i den parlamento nos no tin departamento hurídiko ku nos. Ke men nos ta dependé di e departamento hurídiko di gobièrnu. Ke men a nan prinsipe du nan nan meta prinsipal ta traha pa gobièrnu. Ke men den momento bo tin bai wara riba un wachtlijst pa nan yuda bo pa bin bèk, bo mete un skibié, nan ta wak e ta bon, e ta bin bèk, bai bin bèk, ke men e dos leinan ke dura nos dos aña pa keda kla kuné. Dos aña. I lokual ku esei ta mi ta lamentá esun di screen. Nos a mand'é dos biaha, mi a mand'é el Raad van Advies pa mi ta sigur paso mi a mand'é promé biaha, Raad van Advies a bisa ku tin basta kambio pa sirba dje, nos a hasié huntu ku DWZ i mi a mand'é el a haya bon dictum, bon dictum ke men dictum tres ta un bon dictum, anto e ora ei e ta kla pa ser tratá i enkele no tin excuse pa no a aprob'é, anto nan a desaprob'é. Ke men e no ta no hopi hende ta kere ku traha un lei ta fásil, un lei no ta fásil, ku DWZ ku ta den man di gobièrnu mes, Ku anan ta dura por lo menos un aña depende e grandura di e lei pa traha esei. Anto anos ku no ta tin e personal e dura nos dos aña. Kimen hopi hende bia ta papia di lei, kambia lei, e koe no ta fásil. E ta bai un dos tres. E ta bai un dos tres. E ta un preokupashon mi ta kere den e próksimo gobernashon pa perkurá pa tin mas mankracht pa DWZ si. Ya. E lei ku bo ta papiando di dje ta mesun kos ta inkluí e lei unda ku Ta inclui den dje e esun cu tin mas voto ta tenta pa la mesa. E ta ful un otro ley? No, esey ta ful un ley, esey ta cambio di kiesverordening. Esey ta paso traha di budget, to? Esey nos ta traha di budget, nos e ta na DWZ cabando pasobra e prome ley e señor Dangui Oduber a pas'e pero den concepto di hopi di nos tambe e no ta ful ful bon. Anto ora bo ke hasi algo bo tin hasi intencion semper ta bon, intencion ta na su lugar, pero ki ta pasa dis un ehempel, por ehempel Lionel abo ta number 26. Un guy numero shete a hal nuebe shen voto, abo a hal nuebe shen un. Bo tin recht pa drenta rante mi, pero ora bo wak e proporcionalidad di cifra, e un numero ei no ta hustifica cu e persona tin verschuif. Keme ora ta bay coge un porcentahe un tiki mas redelijk cu bo este hal pa bo por ta, bo di bisa un mil voto, un shen voto mas, shen cincuenta, keme esey ta e discusion cu ta tin pa e no ta un margen mucho chikito. Bo comprende? So si bo a usa letterlijk e één stem, pasobra un hende ku nuebe shen voto ta hopi voto, un ku nuebe shen un tambe ta hopi voto, pero bo mester por balansia. Entonces esei ta e diskushon ku ta tin, DWZ ta bin ku un formule ku tabata kuadra i mi ta kere ta na su lugar tambe i e ta hustu pa tur hende tambe. Ya, ta hopi politico a bira victima di esaki, no? Ku ku tanto voto no a logra drenta i uno ku menos voto a drenta, no? Mi mes a bira victima di esei na 2013, si, na 2013 mi a sali di shete vote gather di mep, pero mi no por a drenta, ku shete asiento mep ta tin, mi mester a sinta afó den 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 banki mi di bisa number diesinco, ke men. Ma bib'é, mi sa kiko ta i p'esei pa nos e ta ta un prioridat enkel pa ponele, pero mi trobe mi ta bisa kambia un lei no ta fásil i e kiesverordening no ta solamente e parti ei, un kiesverordening enkel tin hopi mas kambio ku mester ser hasí tambe. Cual ta e otro leynan cu a hala atencion durante e cuatro añanan aki, Edgard? Bon, nos a traha riba e ley den Parlamento di Ombudsman, un ley para hopi aña, nos a concretis'é. Nos ta ta bezig, ami ta ta parti den e comision di e estatal tambe, nos ta ta bezig e cambionan pa Raad van Advies, unda por ehempel Raad van Advies tin cierto leynan cu ta ta conoce e cambionan drastico, cambionan drastico, unda cu eigenlijk bo por mester laga Raad van Advies haci un tweede toets pa e ley no ta malo, entonces esey tambe nos ta ta bezig cune. Banda esei, ami mesun persona traha riba e reglamento van orde di parlamento tambe, so ma esei hopi importante. E hopi importante pasobra e procesonan ta wòrdu tranká, e no ta pas ku e tempu djawo mas. Ban ser honesto, nos tur ta wòrdu pagá por igual, anto abo ta bisa no, abo ta di parlamento, abo ta di parti koalishon, wak pa abo wanta djesun quorum, bo mea wak e bulululu ku ta tin, e kone ta ridíkulo pa un era moderno. Unda ku asta digitalisashon ta nesesario, Kòrsou tinié, Hulanda ta us'é, ta nos no ta us'é. Mi disi un ehèmpel. ehèmpel, Hulanda gana ta bin inskribí, bai si nan kantor, esunnan ku ta word, esunnan ku ta papia, esun ta papia, ora di votashon wak bo tei. Ke men, esei ta bo responsabilidat. Ke men, na Kòrsou wak hende ta vota as den outo. Ke men, mi mi ke men nos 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 tin bai ku tempu i i siguramente ora bo ta papia e parti laboral di trahadónan den tambe mi ta kere bo mester nos ta mester ta ehèmpel pa kuida un trahadó. Bon por tin un señora sintá den e wheel e bounan di mainta te anochi sintá ta graba konan te mardugá e ta desproporshonal. Anto e efektividat di un parlamento den su diskushonnan ta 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 ku e dis un kambio chikitu mi ta bisa esei e ora di debatí e interupshon. Nan a pone un lei nan a pone den e lei ta interupshon un di e artíkulonan ku e presidente a interumpí bo. Dikon? Ami ku bo ta deba ami ta papiando over di begroting nos ta papiando di repente mi ta kuminsá papia di bo mayornan. Mi ke men e presidente ta par'é ta bisa hepa esei no ta e tópiko. Papia dje begroting. Un bia mami ta na bo un konseho si bo mester bole bai bo ta pèrdè bo spreektijd. Ke men kos a kaba ke men nos mester kuminsá traha efektivo. Mi ke men si nos ke duna ehèmpel pafó na manera di debatí sano meskos ku mi den tur mi añanan kuatro añanan nunka bo skuchá mi ta bai persoonlijk ku hende. Nunka ta bai na yu, mama, kasá, so mi ta e kos irelevante. Si ami ku bo chun beef mes kon mi ta tin tempo ya ku señor Richard Arp pasobra el a skri sinberguensa, ma atake e personalmente. Mi konoce su kasá, mi konoce su yunan, mi konoce nan bon, nos ta friend di otro pafó, pero komo politico mi a hasi mi trabou one on one, pero mi no ta tochi famia hende. E otro bandanan no ta siña esei, pero mi ta kere anos tin ku keda purba purba. Banda esei mi. Esei a pasa? Esei a pasa Edgar? Esei a pasa? Si, ami mi a ataka varios biaha ku mi ruman ku tin un adikshon, nan a ataka e otro ruman di mi ku tin trabou, ke men. Ku nos nunka no a depende ni di politica. Esei ta e matris, so nos ta hende, mi ke bo konosé nos bon, nos ta hendenan ku a survive, nos a traha, nos a studia, nos a yega unda nos ta. Klaro, klaro. Awor e reglamento ei den parlamento a ta a keda kla of esei ta. E ta full kla, pero awor aki nan e parlamento ku bin mester ehekut'é, pasobra e ultimo parlamento, pasobra pa hasi e kambio so, pa yega den un tratamentu bo mester 21 miembro. Oh ya. Pa aprob'é. Ah, ke men prakme ku parlamento kompleto. Awor, esei tambe ta un kibrament di lei, pasobra nos statsregeling mes ta wòrdu kambiá ku djis kuater hende. Awor, pa kambia e reglamento for òrde mi mester 21 hende pa aprob'é. Mi ke ta ridíkulo es. Ke men, e próksimo parlamento mi ta kere un próksimo parlamento lo ta mas madurá ku nos por hasi e kambionan. Banda esei mi ta tin otro proyekto ku mi no a keda kla kuné dentro, ta e Prodemos, e parlamento Prodemos. Esei ta ta pa ègt un proyekto pa eduká muchanan. Kon pa vota, pa krea espasio tambe siña reglanan ku skolnan por bin debatí aden huse e ròl pa nan siña ròl en spèl di parlamento pa nan kumsa siña e reglanan tambe pasobra ki ta pasa ora bo ta krea siudadanonan mas prepará pa polítika i i ya bo ta kumsa duna un boost na e e sistema polítiko pa nan komprendé ku e mester bai diferente pasobra ku mucha bo ta indoktriná bo ta siña nan mal lihé lokual ku grandi bon por siña i i naturalmente e e e ta krea un otro dimenshon tambe hopi mas e Edukativo, asta pa muchanan di èksamenklas mester tin un departamento ku nos nan ta haya Staatsinrichting komo èksamen, nan por bin aden haya splikashon, haya sierto kona for di e parlamentario me kon kos ta funshoná. Ke men hasi el e hopi levendig pa nan. Awor ki nan e lèsnan ta seko. Yega dunele, bai siña for e kabes, nan no sa kon e ta funshoná, ke men bo ta bin aden, bo ta wak kon e lei ta wòrdu debatí, hasi bo meta bai hasi un ròlespèl di dje, bo ta siña hopi mas. Mi ke men e dimenshon di skol tambe, p'esei mi ta bisa nos mester ègt focus dje. Mi ker a trese komo edukador aden. Jammer genoeg e tempo ta ta kortico ke men pero mi no ta bay stop esi maske por ta mi ta den man di pueblo si mi ta bin aden of mi no ta bin ke men pero si mi por bin bek aden sigur lo mi hasi e cambio si. Mi scuchando bo papia Edgard mi ta scucha cu dado momento pa un politico un parlamentario si bo ke bin cu hopi cambio cuatro aña no ta hopi no ta suficiente. No, wak, bo, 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 bo por hasi dos kos, no? M'a bisa bon kla, bo por pasa kuatro aña ta bati bo boka, keha henter dia, ama skohe pa hasi kambio, pasobra mi ta kere kambio den nan lugá. Mi a skucha anochi un debate te cu un hoben, mi ta lamentá, binti aña e tin. Esei ta debate di Simar? Si, Simar. Ta grita ku den kuatro aña bo no hasi nada. Anto m'a hoben bis'é den un manera fini, bai subi mi Facebook, wak mi kona, bo ta wak kuantu kos bo ser hasi. I, i, i si e ta kere ta fásil pa yega den parlamento hasi kambionan, e ta hopi difísil pasobra bo mester un samenwerking. Hopi madurez y esey falta pasobra hopi hende cu den den parlamento ta keda politiek gebonden na nan partido. Nan no ta wak e bienestar general. Mi ke mester si 21 parlamentario por traha cu otro pa riba por ehempel hunto pa e Prodemos, mi ta tin Marlon Snake meneer di school, ta tin Jennifer, si tur por a uni forsa pa debe ser e proyecto no ta cana. E proyecto no ta pa ami shine, e proyecto pa esunnan cu ta bin despues di nos. Enton mi ta bisa e no ta facil, e no ta facil y ta hopi trabou bo tin haci ke men ainda tin leynan benta aden cu nos no ta keda cla y mi ta kere Esnan ku bin mester bira un dimenshon mas dinámiko. Ami ta kere si parlamento ta mas madurá, pasobra tin leinan ku ta bisa bo mester kor. Awor, por ehèmpel, ami ta fondo, sta na e djesun. Lei por wòrdu sigui pasobra si ta 21 parlamentario tin, ta mayoria ke men. Awor, si yega na votashon bo ta skòrsa te dia mi bin pa bo cu mayoria pa bo pas'é, ta otro kos. Pero e lei por wòrdu tratá i no mester wòrdu tranká. E proseso nei mi ke pa nos kumsa madurá riba dje, un presidente di parlamento ku ta durf di yama reunion i eksihí enkele pa esnan ta presente pa asina por tin quorum di parti 21 parlamentario. Ke men e ora ei nos tin mas efektividat i e leinan ta keda kla mas lihé tambe. Sí. Edgar, nos sa ku enseñansa ta ta na bo kurason, bo ta bin di di enseñansa. Kon kon bo relashon mes tabata ta komo miembro di parlamento ku minister di enseñansa? Bon, un relashon pésimo. Pésimo? Pésimo. Dikon? Ora bo no por papia ku hende, ora bo no por dialogá ku hende òf ora bo kai papia kuné, mañan bo ta bira hasi otro kos, e ta kita kita e konfiansa ku bo tin den dje. I último e la gota ke derramó e baso ta ora ku bo ta insinuá manera ku, por ehèmpel, mi no tabata tei presente na reunion, bo ta bisa si, el a puntra pregunta pero awor e tei, siendo ku den momento ei nos nos a disidí ku komo parlamento nos a wake up for di reklamá for òrgo, bo no mester sita ei den pero mi tabata den mi kantor, pero no lèpiando tampoko, ta ta algu kaso urgente familiar ku mester a bai atendé na telefon, so ami semper ta den parlamento. I mi por a skucha kon e ta lasta hende. I e ora ei, ora bo no tin konfiansa, bo no ta tende, mi ke men e e e relashon no por ta bon tampoko. Den e ta meskos den bo matrimonio, si e señora ta bai links, bai rèks, boso no tin komprendimiento, mi ke men mihó bo divorsiá. Dus ke men esei a pasa i e ta ta tres aña di frustrashon sobra bo ta bin di un ámbito un guy driven. Un gai ku ke krea kambionan, anto bo ta wòrdu tranká pasobra den parlamento bèrdat bo ta yega te sierto grensennan. Abo no tin maneho. Sea hopi hende ta distinguí bo traha bèrdat, pero bo por a par'é, bo por. No, bo tin maneho, bo tin parlamento. Dos diferente bestia for e otro. Ke nos tin siña distinguí, hende mester siña komprendé esei. Ami por wak leinan, mi por kontrolá plaka, etcetera, ora ke bin ku un maneho. Ora ke bin pidi plaka a base di un maneho i ora ke bai ta kambi'é nos no sabi dje. Ta te ora ke e ko pega nos ta haye i naturalmente e lokual ta mas. E difícil pa nos y semper bo e ora cu e e problemanan bin nos ta haya tur door di dje y seguramente e ora abo tin un sinta cu filter un filter a bia cu bo sin sa e sistema con e ta hinca den otro pasobra e minister ta responsabel pa su maneho ke men y asina men nos a logra para basta conan cu den mi caso den mi concepto cu mester a wordo no no paso nan ta malo mester a wordo bon pensa miho structura y dialoga cu e hendenan pa nan tambe duna nan feedback pa e coy por funciona. Nan ta papia, nan ta bisa ku, òf ta asina ta ku parlamento ta doño di trabou di e ministernan. Si si dado momento boso nan a sinti ku e minister di enseñansa no tabata funshoná debí ku nos mes por a mira, no ta un sekreto públiko, manifestashon tras di manifestashon, dikon no a yega asina leu di bin ku otro minister di enseñansa? Bon, atrobe e dimenshon ta asina ki nan nos tin un koalishon, nos tin un koalishon i no kere ku nos no a pone koe riba mesa. Nos a kombersá ku señor Ricardo Croes ku ta e responsabel pa su partido komo lider, komo parlamentario, nos a pidié por rotundamente pa kambia minister den kaso aki señor Lampe i e no ta ta kier. I naturalmente op gegeven moment e konan a kumsa eskalá, eskalá praktikamente e samenwerkingsverband di nos no ta tei mas. I eigenlijk prome ku e gobièrnu a kai nos ta teme kaba ku E por kai? E ta ta kayendo kaba pasobra ta yega un momento ku e minister keda hasi su akshonnan ku nos no ta ta aprobá i e ta ta kueshon di di minüt pa e kor rementá pasobra mi mes tabata mi a bisa nan kaba mi ta e number diesun i mi no ta bay sigui wanta niun di e koi chambon di e minister ki mas ke men op gegeven moment mi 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 mes ta ta un di esunnan ku sigur lo a rementá i naturalmente e e lo ta nifiká fin di e gobièrnu tambe pasobra e ta yega un momento ku bo a hala atenshon un biaha, dos biaha, tres biaha, kuater biaha ta bira dimas no anto e ora ei bo tin ku eskohé si e ta e e e benef e mañana ta bay kondená bo pasobra bo a sostené un gobièrnu. Anto nan bisa, No, pasobra e stoel ta dushi. No, nos nos a sostené pasobra nos tabata den krísis tambe. So asina tambe mi ta kere kos la bai hopi pió promé kaba. Paso e krísis a para hopi kos, so bo por a move, pero mi ta kere ta tin hopi discordia entre nos i den. Mi por a tuma apesar di eseinan, Edgar, mi por a mira ku abo por a mira tambe, mi ke sa hunto ku Prome Minister tabatin hopi proyektonan den skol, Digiboard tabatin diferente proyektonan ku tòg boso a logra hasi. Sí, e mi ta kòrda presente bisa mi a drenta dreven ku smak di hasi hopi kambio. Anto ki ta pasa bo a dal den muraya tambe. So ora mi a drenta parlamento mi a entrega un moshon por ehèmpel di drecha e e sistema e airco i koriente. Pakiko? Pasobra si bo kier inová esei ta un dje randvoorwaarden. E materialnan ku bo ta usa mester stofvrij. Esei e lugá mester stofvrij pasobra asina ta daña e makinaria. Anto na e momento ei mi ta kòrda e minister Harry praktikamente el a bisa no mi ta buska un otro afkoelingstechniek te dia djawe. Anto nos no a duna nos mes por pèrdí. Nos a kunsa un proyekto Adoptá un Skol. Ta kòrda señor Dangui Dubert a kunsa e promé. Asina a bin mas kompanianan tiki tiki i despues minister tambe a wak e kos ta bai e tama en poket atras e mester el a kunsa pone airco na e skol. Esei mi ta ta hopi kontento p'e pasobra e tin su e tin su pakiko, e tin su pakiko. Anto e ora ei tambe mi a entregá den un moshon un proyekto ku di e-learning. So mi ta kere firmemente den esei ku e manera di duna lès nos no por keda meskos mas. E ta un hulpmiddel, e ta on e ta e ta online nos ke yam'e, pero e ta un hulpmiddel. Ke men awendia bo ta haya e buki ta aparesé riba nan, bo por hasi diferente ehersisio ku e muchanan. E ta mas interaktivo, mas atraktivo, bo ta wak muchanan ta baila siñando, siñando. Pasobra mucha no mester keda sintá den un stul pa siña, mucha mester ta bibo, mester bib'é. We gaan lopen. Nan ta tren kanti, nan ta kana, nan ta hasi bo sa, bo ke siña mucho, anto e moviendo ta siña i e ta wak riba dje, e ta skuch'é, e ta e e koe tin un dimenshon tremendo. Meneer di skol mester su buki mas den man òf un buki pa tur e mucha wak pa bo di kontestá algu, no, ariba tur kos ta paresé ke e ta hopi mas modernisá. Anto e minister no a kere den dje tampoko, e ora ei nos a kumsa kuné, danki na prome minister ku a kere den dje huntu ku futuro pasobra tin e parti di inovashon, nan a bai verwerke. Macuarima ta e prome skol ku a haye, Aterima kleuterschool a haye, nos a bai Pastoor Kranwinkel a haye i awor aki nan ta bai toka San Francisco, bo bisiñanan ki banda me tambe lo haye. Anto den nos programa di mep nos ta bai hasi el e full pa tur skol di Aruba pasobra e no por keda un e proyecto mas, e mester bira parti di e curriculum escolar i i su su succes rate ta asina halto cu awor e demanda p'e ta hopi grandi. Anto mi ta hopi orguyoso djesei pasobra e e e ta ta un vision cu mi ta tin di tempo mi ta na scol pero naturalmente si ta den e banki bo no ta logr'é. Gana bo tin hacié pero bo no ta logr'é. Bo mester sali for dje pa logr'é. Anto esei ta bisa tur hende cu ke sali for enseñansa no sali cu e proposito bin keda grita. Bo proposito di bin traha di berdad. Anto e ora bo con nan ta bira succes asina. Ke men den otro palabra mi por a comprende Edgar cu pa logra algenan Sin hasi uso di Minister di Enseñansa. Sin Minister di Enseñansa, for di dje, p'esei mi ta gradesí Prome Minister di Evelyn Wever-Croes pa a kere den e proyekto i mi a bis'é e ta bira di bo, e ta bira bo baby i e bèrdat el a bira su baby, e parti inovashon a bira tremendo paso esei ta e way to be i ainda nos falta e next level di eskola sekundario na e moveshonnan ku ora bo e no ta bai para paso pa bo pa bo i despues bo ta bai na e parti di digitalisashon pasobra tur hende ta bruha e parti di inovashon i na e parti di hulpmiddel ku digitalisashon tambe ku ta otro diferente konan ke men e e i nos tin un den e kaso bo tin bai krea leinan tambe pa e online studio i e konan ke men bo tin hopi kosnan ku tin ser hasi pero bo mester tin e gana e driven manera bo bisa bo mester ta driven pa hasi e konan aki i kurashi tambe no kurashi abo tambe tin e ba ba eksplorá bo mes bai riba bo mes ba pusha bo konan bo no give up ta asina bo ta pasobra bo tin ku Enke bo tin ku tuma desishon, e bay mal of no, abo ta karga responsabilidat, pero bo mester tin e kurashi ku ke hasi algu. Awor mi ta komprendé poko siman atras Minister di Enseñansa ku un video ku Prome Minister ta mete den su konan rabiá. Awor mi ta komprendé ku dado momento boso na purba di hasi konan sin su outorisashon. Sí, nos a hasié bou di, ya, nos a drenta skol i wak bon, nos a haña outorisashon di sko. Skobo tur steek riba su mes i e minister di di prome minister tin e parti di di inovashon. Ke mende ora nos a link inovashon ku skol nos a link i ya nos no ta bay keda drumi tampoko ke mende ora nos ta hasi nos máksimo esfuerso. Un posibel koalishon ku mester bin den e siguiente gobernashon mep drenta gobièrnu un koalishon kartera di enseñansa ta algo ku bosonan lo Lucha p'e? Bringa p'e? Bon, mi ta kere despues di e lucha ku nos a pasa, e struggle ku nos a pasa, ta un kartera ku nos no, mi ta kere lo laga bai nunka bai. No, no. I e ta un kartera ku ta rijp tambe pa hasi hopi kambionan vooral awor ku despues di pandemia, ku heronbijscholing, e parti ku mucha no ta akoplá riba e merkado laboral. E tin hopi, hopi trabou pasa na dje i mi ta kere nos mester pas trankilidat den enseñansa pa bo por kumsa ku e kambionan. Mi ta kere anos di Movimiento Electoral tin un plan kla i mi ta kere tur hende por wak tambe un plan bon strukturá. Nos, manera nos a bisa, nos ta bayendo pa e mayoria. Nos ta bai pa e mayoria, osea ora bo ta ami ta un, mi kòrda bo, mi ta un deportista ta win bo ta bai, bo ta bai pa gana. Na kaminda bo ta wak si kos ta kambia, pero ami focus ta pa kohe e mayoria. I si nos tin ku traha un koalishon, so be it, pero e meta ta pa kohe e mayoria. Ya. Bo ta sinti un gobièrnu di koalishon ta hopi dolor di kabes, Edgar? Bon, pa form'é mes mi ta kere ta bai tarda, dolor di kabes, hopi konan. Depende e e e strekking di e hende nan mentalidat tambe òf nan par nan programa tambe di partido si e ta hopi serka di dje òf no. Anto si e ta mas serka e ta mas fásil i siguramente mi mi pa tuma desishon awor aki nan den despues di un pandemia e mi ta haye un un partido di mayoria mas efektivo awor aki nan unda ku bo tin bai un pa tuma desishonnan bo tin bai praktikamente bira negoshante. Anto esei lokual ka pasa nos tambe. Den ultimo parti, Edgar, deporte, deporte tambe bo tene na bo kurason. Nos por a mira vèltnan di bala ku a haya atenshon durante e momentonan aki, apesar ku ta momentonan difísil, no? No tin muchu plaka pa por ehekutá. Kuatro aña, kiko a logra den deporte? Bon, wak, esei ta un kartera ku nos tin, pero bashí, mi ta bisa tin plaka. Pero nos den parlamento nos a krea un fondo, un fondo maatschappelijke fonds, unda ora nan kumpra e tereno komersial ku nos por a krea un par di fondo pa traha den. Ki nos a hasi e añas banda di kas, Caravel ta un di e timnan ku semper a pidi pa lus, nos a pone nan yena e formulario, nan mester a kumpli ku sierto eksigensia i nos a kumsa kore kareda i nan a logra nan lus. E Fel Estrella pa añas ta keda un front gate ta drechi ele pasobra nan tin e plan di bai sera rond ta di dos fase y despues pa pone yerba enton mi ta kere bo tin un cunsa duna e cara di Estrella un ekipo grandi un cara nos a haci ele la keda cla y naturalmente e proyecto mas grandi di nos tawata e super mini veld cu tin awor akinan na centro di bario Santa Cruz un centro di bario cu hopi hende ora cu a papia di dje y un hende kere a kere hende a hari nos ta poco hende loco ta bay a haci trabou wel Tur djasabra i domingo nan a haya nos na vèld ta pega blòki pasobra manera bo bisa ora ku rekurso ta skars esei nos no a usa plaka di gobièrnu esei ta kòmèrsio di nos hopi esunnan ku a wans ta soda frente por ehèmpel un señor Ali Vasquez gradisé semper e heronan ku la duna nos fulebou ta hopi plaka wegenbouw yuda nos den ke men i tur e hendenan di Estrella òf bario ku a yuda nos ta un grupo grandi djasabra i domingo nos ta pega blòki òf esun ku wans ta pega blòki ta trese un Gatorade trese un koi kome pa nos ke men asina dura nos un aña riba e vèldnan. I nos a keda kla kuné i awor aki nan skolnan ta us'é, bario por us'é, mi ta wanta hür ku kompanianan kaba i nos a kuminsá e parti lus tambe. I muy pronto nos no ta para ketu, cu otro proyekto tambe ku nos ta biniendo kuné atrobe i di manera ta bisa nos no ta dependé di gobièrnu, nos ta krea fondo nos mes. Edgar, nos a yega asina tambe na e parti final di di e rato aki. El a pasa bai hopi lia e trinta minuut ku nos a dediká awe. En por ultimo, bo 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 palabranan pa esnan ku ta mirando, skuchando, pa nan bai vota, nan vota pa bo den e siguiente elekshon ku ta na kaminda, un elekshon ku hopi hende ta konsiderá un elekshon tòg hopi importante mirando e situashon ku nos ta den. Bon, mi ta kere mi ta gradisí na prome lugar e oportunidat di ta awe i siguramente manera mi lema ta bisa, awor ta su ora, no? E a demostrá ku por traha den parlamento, a demostrá ku por traha pafó di parlamento, a demostrá por krea proyektonan sin ku tin un ministerio, sin ku tin nada. I naturalmente a sigui upgrade mi mes, a kaba mi meesterrechten, bo no ta para ketu, banda di bo kuatro añanan ku bo ta den nan. I e lema mi ta bisa, awor ta su ora i mi ta kere awor ta e ora di pueblo duna mi e konfiansa un biaha mas tambe pa asina nos bai e nivel mas haltu ku hopi hende ke wak mi. Edgar, tur clase di éxito. Danki pa join nos. Aruba, asina tambe nos a yega na e parti final awe cu entrevista cu Edgard cu tambe ta cla pa e siguiente eleccion dia 25 di juni. Danki pa mira, tur cos bon, te na otro bia.